Хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ Цӕгат Ирыстоны стыр цӕстдард цӕуы. Республикӕ бирӕ куыстуӕттӕн ӕххуыс кӕны. Абон Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта Красногоры кӕсаджы куыстгӕнӕн хӕдзарад. Сӕ архайдӕй разыйӕ баззад. Цӕмӕ тырнынц ныр амалхъом адӕм ӕмӕ сӕ цавӕр фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уый базоныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Афӕдзы ӕрдӕджы размӕ ам сыгъдӕг быдыр уыд, ныр та дзы стыр кӕсагдарӕн хӕдзарад ис. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Балер кӕсаджы куыстгӕнӕг завод фарон июны кусын райдыдта. Ныридӕгӕн та нымад у стыр ӕмӕ ӕнтыстджыныл. Донуӕтты фӕзуат у 4000 квадратон метры. Ис дзы 17 бассейны. Дарынц дзы балер кӕсаджы 60 тоннӕйы. Уымӕй уӕлдай ма хӕдзарады кӕнынц кӕфы куыст дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы кӕсаджы хуызтӕн ам иттӕг хорз уавӕртӕ ис. Семӕ базонгӕ кодтой Битарты Вячеславы дӕр. Радзырдтой йын, ӕлхӕнджытӕ хъуаг кӕй не сты, уый тыххӕй дӕр. Кӕсаг ӕрмӕст бынӕттон базарты нӕ уӕй кӕнынц, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы иннӕ регионты дӕр. Нӕ кӕсаг у ныртӕккӕ ӕнӕниз, хорзыл ӕфты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ бон бауыдзӕни, цӕмӕй иннӕ аз нӕ зӕрды ис, цӕмӕй фылдӕр продукци раттӕм, уымӕй 200-300 тоннӕ. Уый фӕстӕ та нӕ ӕндӕр арӕзтадмӕ куы саразӕм ахӕм, уӕд та 500 тонны бӕрц. Куыстуаты ма ис уазалгонд балер кӕсаг бакусыны цех дӕр. Йӕ хъомыс у суткӕмӕ 3 тоннӕйы. Уазалгонд кӕсаг ӕрвитынц Мӕскуымӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕм. Фӕлӕ куыстуаты хъӕуы рӕзын. Фӕнд кӕнынц сӕ куыстуат фестырдӕр кӕнын, фылдӕр продукци уадзын. Уӕд сӕ специалистты дӕр фылдӕр бахъӕудзӕн. Битарты Вячеслав та бахаста фӕндон, цӕмӕй республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ кӕной кӕсаджы куыстгӕнджыты. Вот там один размер рыбы, здесь второй размер, здесь третий размер. В общем, на любой размер у нас, на любого клиента у нас здесь есть рыба. То есть с Владикавказа приезжают, местные приезжают, просят 2, 3, 5 килограмм. У нас стоит там кассовый аппарат. Ну все. А отсюда отпускают? Да, отсюда отпускают. Это как бы отпускная. Чтобы туда никто не заходил, заразу не заносил. Ныртӕккӕ хӕдзарады 10 адӕймаджы кусы. Се ппӕтмӕ дӕр стыр фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ис. Там и по садоводам я давал поручение, чтобы сделали отделение среднего профессионального образования. И рыбовода тоже. Раз мы говорим, что рыбоводство хотим в республике развивать, то нужно, чтобы и подготовка кадров была. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, куыстуаты рӕзтӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕджы сӕ хӕдзарадӕн радих кӕндзысты зӕххы хай. Афӕдзы ӕрдӕг раздӕр, кӕдӕй нырмӕ арӕзт ӕрцыди ацы предприяти. Мӕ тынг ӕхсызгон у йӕ уынын. Фыццаг хатт уыдтӕн мӕхӕдӕг, мӕнӕ кӕсаг куыд хъомыл кӕны, уый. Ӕмӕ йӕ тынг ӕхсызгонӕй федтон. Ӕхсызгон ма ноджыдӕр уый у уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуы кӕй и, ахӕм хӕдзарад йӕ уый. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн та сӕ бон у ам кусын, мызд исын ӕмӕ сӕхи дарын. Тагъд рӕстӕджы зӕххытӕм аратдзыстӕм ам мӕнӕ сӕ фарсмӕ. Уымӕй уӕлдай сӕм каст ӕрцӕудзӕни ӕхцайӕ дӕр, сӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ равзарой, куыд сӕ фӕнда йӕ банкы кредит, йӕ иннӕ программӕтӕ кӕцытӕ ис нӕ республикӕйы министрадтӕм, ӕмӕ сын алырдыгӕй дӕр ӕххуысгонд ӕрцӕудзӕни. Республикон программӕты фӕлгӕты сын ӕхцайӕ дӕр баххуыс кӕндзысты. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн кусы бирӕ программӕтӕ. Фӕлӕ кӕсагдарӕн хӕдзарад республикӕйы экономикӕйӕн пайдайаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ахӕм куыстуӕттӕн та хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Пелиты Сабина, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.